Рахмет шу командасына. 4 жыл қатарынан Премьер Лига сайыстарында өнер көрсетіп, биылғы жылы Жоғары Лига сайыстарында өнер көрсетіп келе жатқан топтардың бірі. Ортада күлкі терапиясы Қарағанды, шындықтың шынайы тарихы. Ежелден қазақ қазақ болғалы, той тойлағанды жақсы көретін халық. Тойдың болғаннан болады сығызық деген сөз тағы да бар. Төртінші малында тағы да той. Тойдың ішкі емес, қазан ошында, ошақ басындағы әңгімені тамашалаңыздар. Самауырмен шай қайнатып жатқан екі бала. Алтыным айын, алайын, алтыным айын. Его осенило мысла. Зачем пришел? Нет его. После этого... Мик, самауырмен. Кеше, бәке, газет оқып отырмын кеше. Ойлашы, газетте Шыңғыс ханның 500 әйелі болыпты ғой. Қой, мүмкін емес. Расы, ойлашы, не деген еркеге? 500 әйелдің жүрегіне жол табу деген, мен болсам әлі жүрме, бір қыздың жүрегіне жол табылмай. Қайдан табасын, жолдың бәрін сушай кеткен ғой. Ақ жеңгем. Қойш, ос қайным жынды. Ос қайным жынды дейді. Ағанына елі қой. Үндістаннан келін ғып әкегенде апам маңдайына күйе жаққан орнына бор жаққан ғой. Естідің бал, бал, ғабиденнің үйіне кеше қаладан орыс қыз кет, өзіше тұрсын. Ома. Оля. Света. Степан. Игорь. Григорий. Отвали, а. Маған айтты көрінбе. Отвали дейді маған. Естіген ғой мен отвали екенімді. Бүкіл ауыл мені отвали дейді. Маған айтқан шығар. Бәке, саған отвали болу қайда. Самұрын жасайшы. Самұрын ауыр жайнап отыр ма? Жанып отыр. Қонақтап келді ма? Келді, келді. Қой, мен кіре бір. Мысалайсыз. Жатай. Ақ төс, жатайшы. Аға, әкем, трактордың несін қарап бер деген ау. Мынан төбесін жоғыра берген ғой. Мен екі жақтың кеппін ғой. Әкең айтты машина дейді. Әкең машина дейді. Мен тойда боламын. Не дейді? Не деп кетті ана? Сол төрдегі, төрдегі, төрдегі столға, иә. Сол үлкен табақ самаурындарын қайнап жатыр ма? Иә, иә, иә. Жейсен келді ме? Келді. Жаңа трактордың несін көрсетті ме? Мынаны айтады да үстінен ұра бермесін дейді. Ішіндегісі анау тұратыны бар ғой, темір. Жоға, көке деп айтып отқан жоқ бітетіні. Ошым, сөзім. Мәшіне де өлмейді екенсіз. Мына үстінен ұрғанда мына дейін капушкин бәрін шығардым. Ей, самаурындарыңды қойыңдар. Қазір келе жатыр. Қалай болдыңыз? Жезде ол ақ төс қой, мен қой бауыр. Білем ғой. Әдейсіз деп едің. Ұқсайдың ба? Балдыз, ренжіме енді. Азда мені той болғасын енді. Білесің ғой енді. Өткенде кімнің тойында отырғаны? Азаматтың тойында ма? Өй, айындалай. Мәлі десе, біледі кезің ғой, о тойдан шықтықта. Сосын ғана кім? Қайраттың тойында. Ой, айналай. Анау, сіздің құдаңыз бар емес пе Қарқаралыдағы? Әділет пе? Кешпет, айналай. Барыңыз, жезде, барыңыз, барыңыз. Кім емес пе? Жездем ғой мен. Кешпет, ау. Бәке, құшсын. Сендер ма Диана түскен? Жоқ. Енді Диана түсетін болсаңдар, мұрындарыңды бет қылам. Тиіспеңдер, ол менің қызым. Бір ауырмайсың ба? Бұтшытын шығаратын едің танитын жігіт қолады да. Танитын жігіт. Қатты сыйлайды екен сен танитын жігіт. Мә өзің қайнат оңды самауырын. Бейбіт ренжіп қалдың ба не? Бейбіт ренжіп қалдың ба не? Самауырын қайнады ма? Иә, қайнады. Кіргізіңдер. Бейбіт! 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 Жүр, чисті. Екінші самаурын қайнады ма? Ақ төс, тағы 30 самаурын деп біл. Шіркін, самаурынның шайына не жетсін дейтін қазағым? Сондағысы шай. Үндінікі?
Самаурын орыстыкі. Су өзіміздікі. Бізде су жетеді.